bambi piccola solo che dicono di non aiutarle boh se li tocchi una casina piano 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 che cacchio c'è oh mamma che cavolo e la mamma dov'è e piano la mamma dov'è andata adesso un cucciolino non sta neanche neanche in piedi piccolino e la mamma dov'è ma si è rotto qua no no è proprio piccolino ah che botte adesso me ne vado non lascio stare prima che prima che va ancora più giù che c'è la strada me ne vado così magari arriva anche la mamma vediamo un po' oh mamma me bellissimo ahia che capocciata ciao andiamo ciao andiamo